Tērā āhuatanga, te nui o te mataku, te nui o te wehi, koia te āhuatanga o te tinana i a ia e mataku ana, i a ia e wehi ana. Ahakoa e kōrero ana te tangata ki a koe, kāre ngā taringa e rongo. Ko ngā kōrero ōku ki a, nē? Oh, he tangata koretake koe, he tangata ngoikore koe. Oh, maumau taima. Ka noho ahau me taku kotahi tahanga nei, mokemoke nei. I haere atu ahau ki tētehi tākuta, e me tana kī he tūmomo mate hinengaro tōu. Tētehi o ngā āhuatanga ōku ko te social anxiety disorder. Ināianei, kei te korokoro o te mate mānukanuka me te pouritanga ahau. Ahakoa te pouri i roto i ahau, ko te hiahia kia whiti te rā. Kia noho ki te korokoro o aroha, o aio me rangimārie.